Now 3 days ago guys, on Saturday bendenzile ivideo apho bendithetha nge-reaction kaTirelo kunye nempumelelo kulento yoba uVuyokazi etshatile, and then kukhona ke into eyashukumisa umzi ngenxa yento abathe bayenza bebeka ubomi bomntwana wabo uSingabakho ebungciphekweni. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Na uVuyokazi Nciweni ke sonke sayazi uba uXolani Sabelo acabathandana naye ke uye womkhuphela ilobola. So on Saturday, Sunday, even yesterday phofu oko kubhizi ke kuthethwa ngento yabo, people congratulating her, and obviously ke abantu niyabazi bebeyazi ba katshatile nompumelelo, so bekujongiwe ke ba umpumelelo noTirelo I wonder inoba bathini. So umpumelelo noTirelo ke baya kwi-Instagram wabo babe befaka ke ivideo bebonakala bekunye as ifamily, bafaka nevideo besemotweni behamba nomntana wabo bedlala ingoma le ithi intombi uma uthanda yacelwa yabona ubhatala ilobola shaye ziphelele. Obviously siyazi ke bekubhatalwa uVuyokazi mos ilobola, so bebekwekwa lonto yakhe because nabo bayifake Saturday la video the time kuvela lento kaVuyokazi. But ke ngoku into eye yabonwa eyona nto iserious leyo ba bona bafakile i-safety belt kodwa umntana yena abamfakanga, uyaqikaqikeka ngasemva emotweni, akukho situlo sakhe, akukho bhanti alifakileyo, bakhweleke ke phofu kwi-open top bakhwele isilahla. Bona bawafakile amabhanti kubo, but ke ngoku what about umntwana? Babeka ubomi bomntwana ebungciphekweni, ininzi into engeyenzekile pha. And ke ngoku kuwesi niyayazi guys bakudala kusenzeka ingozi isikakhulu kosaziwayo, siyazi omphosibeng bafeza ingozini zemoto, siyayazi nomalume uVector ngulo sandosuleka naye ingozi yemoto, uShebeshet naye usandobhujelwa ngumntana wakhe kwingozi yemoto. So kubalulekile uba ingozi ke asinozithini ziyenzeka kodwa funeka siqiniseke uba thina at least siziyenzile into esinoyenza to make sure ba siphephile. Izinto ezinjengofaka i-safety belt, uhlalisa umntana nasesitulweni so ba abe safe xa semotweni. But ke uTirelo uthe sandoyifaka lanto ka esi story waphinda wasikhupha, ndiyabona abantu noba baye bamthethisa wayiqonda bayibe rongo lonto leyo. So kubalekile ke uba noba kwenzeka ntoni noba ubhizi ufuna ushada umuntu obethandana nomuntu wakho, kodwa ke safety yomntana unodeke ngokuyibeka emva mntaka ungxamile for ubonisa abantu banonwabile nina wade walibala ke ngoku nange-safety yomntana wakhe, including notata ndimkhuphi ngoba utata yena kuqala ulifakile ibhanti kodwa umntana akafakwanga. Bade benze ke kwivideo le ngoku bebejonge ivideo beyithatha bezayifaka ku-Instagram khange bayiqaphele lonto leyo uba hey kaloku sana irongo lento. And ke kwantsho noba mabayenze kuba befuna uba abantu bangathethi, yinto bekufanele bahlezi bayenza, babeka phambili i-safety yomntwana. So asithi kutheni ke impazamo sonke siyazenza bethunani kodwa ke we care about them, including noSingabakho bethunani siyababukela bayasi-entertainer, asifuni into imbi iza kwenzeka kubo. So hopefully for future bahlale bekhumbula uba kubalekile uba xa bengena kwizithuthi bathi make sure ba baphephile. Ndibonile ke nakwi-comment section abantu abaninzi bayiqaphele lento, nangona ke mna kwivideo ndendafowukhasa kule nto uba ke bebezama ukwekwa uVuyokazi kodwa nam bendiqaphele ngoku ndiqoma hayi makhe ndiyenze ke kwivideo ngoba nyhani abantu bayakhala ngale nto uba baleqa ufaka ivideo kodwa umntana akekho na safe emotweni. Nathi ke bethunani masithathe njengesikhumbuzo so bafuneka sihlale siphephile kuyo yonke into esiyenzayo, not just nje emotweni, singaqhubi futhi sisele kwaye sithi make sure ba siyawanxiba amabhanti xa singena emotweni. Na uTirelo nompumelelo ke nabo bethunani bangabantu bayazenza imistake, noko singabaxulubi kakhulu. Hopefully angeke baphinde bayenze into engolu hlobo. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.